Por favor, quiero que ya todos se levanten porque pronto vendrá el kit del desayuno y va a buscar su kit de dormir. Titi. Ay, ya que se calle, déjenme dormir. Dios. Ay, Dios. ¿Qué está pasando ahora? Ay, Dios mío. Ya hay que levantarnos tan rápido. Hola, vine a buscar su kit médico. ¿Cómo que kit médico? Quise decir kit de dormir. Y ¿viste? Dices, porque siempre te andas confundiendo de todo. Ay, tú cállate. Disculpe, cállese. Bueno, escuché. Voy a darle su desayuno, pero me tengo que dormir. Pero como si tú no quieres que... ¿no? Pues, lo siento, te lo perderás. ¿Desayuno? Hola, ya le doy su desayuno. Perfecto. ¿Me podría dar su kit de dormir? Sí, espera. Aquí tienes. Gracias. Gracias. Bueno, como tú no quieres desayuno y como todavía no quieres y como aún quieres seguir durmiendo, bueno, está bien, haz lo que quieras. Y si quieres que me vaya, hazlo. Está bien, adiós. Pero eso es lo que sí, dóblamelo después porque tú me dijiste que me vaya, así que adiós. Oye, espera, ¿dónde te vas? Yo también quiero desayuno. Hace un rato querías que me vaya. Ay, sí, bueno, al final sí quiero y toma el kit de dormir. Bueno, tú lo dijiste. Bueno, igual ya en un rato vamos a llegar. Igual cuando ustedes bajen lo que sea, yo voy a recoger el plato y todo lo que sea. Las tazas, todo y todo lo que sea. Este está rico. Ay, Dios mío, ¿cuándo te vas a empezar a callar? Todo el viaje estuviste molestando. Mira quién lo dice. Así que cállate. Ay, Dios mío. Ay, qué rico desayuno. Dios mío. Listo, ya terminé. Esas medialunas estaban muy ricas. Ya hemos llegado. Ahora vamos a despegar. Así que les vamos diciendo que ya se vayan preparando. Ay, está bien. Ay, vamos a llegar y ni siquiera el viaje pudo ser tranquilo contigo. Ay, oye, yo también me la tuve que aguantar contigo. Tú, cállate. Cállate. Ay, ¿cuándo vamos a llegar? Dios mío. Ay, pero que lleguemos. Dios mío. Ay, ya llegamos por fin.
vaya. Uy, ahí viene el avión. Déjame. Perfecto. Ay, Dios mío. Por fin puedo salir. Ahora quiere que lo ayude. ¡Uy, suéltame! Dios mío. Ay, Dios mío. Dios mío. Ah, hola. ¿Quiere que lo ayude? Así, bueno, gracias. ¿Qué es eso? Ay, esa al menos no era tan como la otra.